Pathen vahchoi la isah u chu anom mama jengin, eisuhal mama jeng uvin. Hiche toh kilhon chun tuni jingkah a hin chomcha ikihoulim na diu ahin. Kum lhung keiya hi Pakai lenggam a dinga ihung lhai u ahi. Pakai lenggam a ilhai u hi, tu jingkah in hiche chungchang thudol a, kilhaitet golseh kiti chungchang thudol a, chomcha ikihoulim diuvin deium kasan, Pathen lekhabu theng isim diuva kahin deilhen mun ni aumin. First Corinth bung 9 chang 24 a pat in 26 hin sim inge katin. Hebrai bung 12 chang 1 toh kahin sim ding ahi. First Corinth bung 9 chang 24 hin sim masang katin, 26 chan kahin sim ding ahi. Pathen lekhabu theng ana simdoh u hitin, lhaitet golsetna a khu mi jouse lhaicheh ji ahi. Ahivangin khattouvin hatman asangin ahi. Hichu nahon nahet lou u ham? Nasan theina dingun lhaijun. Chang 25. Chule kup kibut ima hijongle, golset jouving tia guttan a chun, ati chung uva, ati bah u ijakai atimhat jiuve. Amaho chun lallukhuh kemmang theilona a abol u ahin, eiho vang kemmang theilou lallukhuh lo ahiuve. Chang 26. Hitia chu lhaiya kahi. Abidoi kichen neilouva lhaiya kahipoi. Ong hom lai chuma kahipoi. Abana Hebrai Bible langa ve kit u hitin. Hebrai bung 12 chang 1 ana ve u hite. Hebrai bung 12 chang 1. Chuti ahi jeh chun, eihon jong hettohsah meipi nasatah in eium kimvel jeh u hin, inohphah jouseu le ichung uva kai jing chonsetna hi pailhau hitin, imasang uva um kilhaitetna lampi a hin thohhat tah in lhai u hite. Pathen in isimdoh u ibonchauva dinga nathat phatthei boh peh uvin tin, taona chomcha hin mang inge. Pakai, nathu sei dinga kahin gel ho le, Pakai, kahin gon ho, na angsunga simdohna kahin neitan, hiche chungchanga chomcha kahoulimna dinga katahsa, kalei, kakam kahin mangchan lang, sopite hon jong alungkot u hon uva, nathu hin mutna nei theina dingin, na Lhagao Theng umpina neichan uvin tia, huhhingpu Jesu mina kahung tauve. Amen. Chulaiya Hebrai bung 12 chang 1na chu achaina pen a chu ivetna ahile, chuti ahi jeh chun imasang uva um kilhaitetna lampi a hin thohhat tah in lhai u hite. Thohhat tah in ati hi a meaning lentah um ahi. Leiset chunga hi mihem hin thoh ding tampi tah aumin, kimaitopi ding tampi tah aumin, chuho lah a chun lhai u hite tina ahi. Vannoi a hin kichep golset lama aloupi pen le alen pen a kihe chu World Olympic, World Cup, Soccer kiti ho hi ahin. Olympic Game a chun, ivetna ahile country 205 ana la. Mi 200, gam 200 le country 205 in pan ana la. Hiche a kichepna jat chom chom kibolna lah a hin, kilhaitetna race jong hi main events khat in apangin. 2008 ihet jing diu ahin, TV na havet ho, game na havet ho nahet diu ahin. Tu jingkah a hiche ho jong review chomcha cha kabol nom ahi. 2008 Beijing Olympic a chun 100 meter race kitetna a chun Usain Bolt kiti kum 21, ama hi Usain Bolt kiti ama hi kum 21 upa Jamaica mi ama hin 100 meter race hi 9.69 second sungin alhai lhungin, vannoiya alhai pha, alhai hatpen, First Man of Earth, First Man of Earth ti title ana changin ahi. 100 meter race a chu 9.69 second sunga chu aman lhai lhung ahi. Chule, hichea chun aman chu medal chu kisanin, chukit le Michael Phelps kitipa USA gam mi ama jong hin swimming, tui japna, swimming in gold medal sagi amun, Olympic khatna gold medal mu tampen ana hin ahi. Gave leu hen. Lhaitet golset akhohsah dandan u, thupi asah dandan u chu. Lhaitet golset kiti hi, leiset mihemte dinga, masang lai khang hihen lang, tulai khanga hijongle, asangpen tah khat chu ahin, vannoi kichepna dingin. Vetsahna ding chun masang lai Greek te phat laiyin jong, golset abol un, Athens khopi a chun Olympic ana pandoh uvin ahi. Hiche vetna ahile, Athens khopi a Olympic ana kipandoh pa chu, hung chal, hung chal, hung chal a tunia hi, vannoi pumpi a jong Olympic kiti hi ahin chepiu hi dingin tahsan aumin ahi. Leiset chunga lhaitet golset ibol bang uva hi, ivetna ahile, lhagao lama jong hinkho kilhaitetna hi, lhaitetna hi um jing ahin. Hijeh a chu Olympic kilhaitetna ho sanga chu, hiche athupi jo chu lhagao lam kilhaitetna pa hi thupi ahi. Christian hung hiuva kipat, pengthah nanei uva kipat, iti nalhai am, iti na um am, itobanga chu nangman kilhaitetna chu pan nalah am ti pa hi, tunia hi khohtah a igel diu ding aumin ahi. Pathen in nangma thepna jat chom chom napeh ahi. Chulai a kilhaitetna jong hi boxing a thanom loi, football a thanom loi, lhai a thanom loi, tengkho a thanom loi, lhaichom a thanom loi. Ama hina a chu Pathen in talent apeh ho chu amanchah uva, vannoi kitetna chu pang dinga amahon kigotna nei jiu. Tunia jong, mistri nabol thei am, ahilou lekha nathem am, ahilou business nabol thei am, ipi nabol thei am, nabol theina talent pa chu, namanchah a vannoi kilhaitetna ahi, houbung sunga kilhaitetna ahi, Pathen lenggam natohna dinga pang dinga Pathen in eingansei u ahi. Hichea nangma iti napan am? Kum ahung lhung tan, kum bula kipatna napan dan itobang am? Nakigot dan itobang am? Olympic a chu nangman medal nasan thei ding hinam? Ahilou le Pathen in medal napeh thei ding hinam? Hichepa chu kigel angai jin ahi. Ivetna ahile, Bible sunga kilhaitetna kisei chu lhagao lam kilhaitetna sei ahi. Tuni hin, nalhagao dinmun, nanatoh dinmun, nahina dinmun, ichan a nagei am? Sum le pai ho Pathen in apeh ahi. Sum le pai muthei ho Pathen in apeh ahi. Mi vaicha genthei tona, ahilou ahile, hahsa genthei ho tona, chule Pathen lenggam natohna a, aman pau chu, alhai pau chu, nikhat nile alhai gao chu, medal asan thotho diu ahi. Ahilouva le mistri natong them ho jong chun, houbung sunga ipi kabol thei am, Pathen a dinga ipi kabol thei am, ahilouva le ipi katoh thei am tia atoh ding. Bol theina jat chom chom chu Pathen in eipeh u ahi. Solchah Paul jong hin, kichep golset lam hi aman jong alunglutna jong himai thei intin, hichun aman, 2 Timothy bung 4 chang 7 a ivetna ahile, golset phatah a kaseh jou tai, chule kilhaitetna chu kachai tai, ana ti chu. Hia chu aman ahinkho hi golset lhaitet toh tekah a, lhagao lama ahinkho man, lhagao lama anatoh pa chu, keiman kajou tai, atia, hiche laiya chu aman thu ana sei ahi nahi. Masang lai, ancient Olympic ho a hi, jona chang ho chu, ipi apeh uvem ita ahile, hilaiya kilhaitetna jona hung chang ho loi chu, olive thingdu ana peh jiu chu. Olive thingdu ana peh jiuvin, chua chun amaho nasatah in kipa ana nei jiuvin ahi. India goal hin mu Abhinav Bindra chu India government in ijat apeh am? Abhinav Bindra chu India government in 50 lakh apen, Punjab government in 1 crore apen, chule 2012 Olympic chun Mary Kom in bronze amun, India le state in 50 lakh apen, chule gam jong acre 10 game village ana pe. Ga ve leu hen sopite ho. Leiset kilhaitetna seh seh a jong miho akipana jal uva chu, chujat jat chu apeh u ahi. Eiho tribal a sei dinga chu, Mary Kom tun ahinkho chu ipi ahi kihe tapon. Kavet ji le kalunghanna jong tamtah um ji. Hiche a bronze seh seh ahin mu na. Bronze ahin mu a jong chu Indian government in 50 lakh apeh a. Chu kalval a jong chu phai a Imphal a game village a khu in mun gam 10 acre apeh u chu. Hiche a chu in asah a, training abol a, miho hitia chu hinkho ahin man ahi. Leiset a sport kibol ho hin avetsah chu, lhagao a jong lhaitet golsetna lhaicheh ahiuve ti chu avetsah ahi. Lhagao a jong lhaitet golsetna lhaicheh ahiuve. Numei kahepoi, pasal kahepoi, nungah gollhang kahepoi. Lhaitet golsetna lhai lhai jeng ahiuve nahi. I society sung uva, i department sung uva iti lhai uvam? Men department iti lhai uvam? Women department iti lhai uvam? Youth department iti lhai uvam? Houin kai ding seh seh jeng jong hi thase tah a hinkho iman u hi. Kei vang na kasa. Youth na hin janlhah in jong thusei in kapangin 20 something bou kai jin ahi. Ahah lheh jeng in ahi. Houin kai seh seh jong chu ilel uva, hahsa sa uva le, thil dang vang chu sei ding um behseh louvin kamu. Nute iti kai uvam, pate iti kai uvam? Lhakhat sunga ding, hapta khat sunga dinga chu, nikhat seh seh hi, eima eima department a houin kai nei u chu. Houin hi tua ivetna ahile, in lam hi ivetna ahile, 270 something chu. Seh seh ding ahi. Hoi. Eiho ibonchauva hi kilhaitetna pang cheh ahiuvin. Kei seh seh pang kahipon, nang seh seh pang nahipon. Christian kiloikhomna, Christian hina uva vang hi ibonchauva kilhaitetna pang ahiuve. Ibonchauva pang cheh ahiuve. Nganse tum ding aumpoi, ibonchauva lhai ahiuve ti geldoh diu ahi nai. Introduction part tabang a kahin sei chu hintin, tun a point a kalut nom in ahi. Khatna, kichep golset hin abimun anei je na. Kichep golset iti popo la abimun adel ahi nai. Football kichepna abimun chu hoilai ham? Football ahin peh u chu na, football kichepna a khu abimun hoilai ham tia ahile, langkhat langa hi langa khu goal post ni kitung ahi. Goal post ni kitung kikah a chu football chu pehlut ding chu abimun chu na. Hia chu abimun pehlutna dinga chu habol a kibol uva, football chu kichu uva, achang chang chun alanga te chu ajona dinga chu langkhat langa goal apoh uva, goal pass kibol uva, ahoi uva, kipeto uva, goal a pehlutna dinga chu nasatah a kihabol u chu. Basketball. Basketball iti kit na ahile, hiche hung kisepto, hung kisepto uva achaina abimun chu hoilai ham tile basket sunga chu selut ding chu. Basket sunga chu selut teng le amaho dinga chu point amu u ahi. Hia chu abimun kiti hi thupi tah ahi nahi. Lhagao hinkhoa igol u abimun chu ipi ham itia ahile, imasang uva um vangam lut ding chu ahi. Imasang uva vangam um ahi. Hiche lai vangam lut ding pa chu ibimun u chu. Tunia vangam lut theina dinga chu nangman hiche, ipi ham kilhaitetna chu napan hinam? Nagol lang chu nahet hinam? Ti chu igel u angai jin ahi. Jesu Christa a Pathen kouna sang lama hatman sanna dinga abimun chu hadal a dal kahi ti chu Paul in Philippi bung 13 chang 14 a hi vetna ahile, ahivanga vangset umtah ahi. Hoitah in gagel u te tu jingkah in. Vangset umtah khat chu mi tamtah hin a goal post mun hoilai ham tia het ji lou chu. Goal post mun hoilai ham tia helou, mo peh peh, mo bol bol a, a goal post lang chu del thei lou mi tamtah kium ahi. Hijeh chun goal post lang pa chu del u ngai ahi. Goal post lang pa chu del u ngai ahi. Hijeh chun na doh hinam? Na mo hin hin ham? Christian nahi pou le na mo lungmon ham? Christian nahi pou le na mo kipa jeng ham? Chuchu hilou ding ahi. A goal post chu het angai jin ahi. Hilang pa chu del angai jin ahi. Hijeh chun Saint Paul in, goal set phatah chu kaseh jou tai, kilhaitetna chu kachai tai, tahsan chu kamolso tai, ati chu chu asei ahi. Ken kahechen e, ati ahi nai. Paul hi abimun chu lhung ahitai. Hijeh chun sopite ho, tunia hi nangma jong hiche abimun nalhun ding chule, tonsotna Christa toh nachen khoma vangam nalut ding chu eiho dinga thupi pen ahi nai. Tonsotna Christa toh chenkhom ding, vangam lutna Christa toh chenkhomna dinga chu eiho abimun del ahi. Anina a, kichep golsetna a hi discipline angai je. Kichep golset kiti poupou a discipline, a rule angai in ahi. Thase dehduh a hinkho man puma chu koima chan champion amu ngailou. Football hung kichep, hung kichep uva le thase deldol a, duhdah lou tah a hung kichem ho chu, totil a kijamdoh ahi. Thanom tah a lipthat a kichem a, limgecha a kichem a, hinkho hin mang ho chu, aban ban a hung lolhing, hung lolhing, hung lolhing uva, achaina lam ho chun champion amu chu. Chea chu Christian hinkho thanom tah a hi man ding ahi. Thase deldol a man ding ahipoi. Lunglut tah a man ding ahi. Kipah tah a man ding ahi. Hijeh chun koimacha thase deldol a um ho chun, hichea chu aman champion amu ngailou ahi nai. Koi tabang kichepna, athepna gold medal asan nom le atahsa ho chu aman khel lou ding. Atahsa aman khel lou ding, discipline nei jou talou, athep lheh vanga chu, atha na jou lou teng le, alhasam a panga goal la la pang ji ahi. Hijeh chun koi hijongle, Pakai Jesu Christan, kanung eijui nom a chun, ama kingaitom hen lang kanung hin jui hen ati chu. Kingaitom hen lang kanung hin jui hen ati a hen. Ama dungsun hi ding pa chu Pathen adei chu. Hichea kona chu galjona um ding ahi nai. Saint Paul chun, kati hi kachup kachup ma kathua kanunsah ahi ti chu. Goljona nei ing kate, galjona nei ing kate, champion la pang kate tia, itahsa hi kitim ding, itahsa hi ti hi chup ma, hiche ho chu bol thei, bol mo, che thei, che mo, ne thei, ne mo, kiti ho chu kilhen khen ngai. Ti thuchang hi, disciple tia kona discipline kiladoh ahi, ihet diu chu. Disciple ihet u chu na. Disciple kitia kona discipline kiladoh ahi. Hijeh chun hiche hoitah a maintain bol u ngai ahi. Athumna a, kichep golset hin dan jui rule anei jin ahi. Rule kiti um soh kei ahi. Boxing kichem ding ho loi chun tabang dan ajui ding. Football peh hon tabang dan ajui ding. Ahilouva le lhaitet golsetna pang ding hon tabang dan ajui ding. Hitabang rule ho chu ahetna ajui ngai ahi nahi. Kichepna game jouse a hin dan rule aumin, rule anei cheh ahi. Paul chun, golset kitetna jenga jong, khattouvin goljona dingin, kihabolna ma jongle, dan ngaitah a abol lou le, lallukhuh akhuh jipoi, ti chu na. First Timothy bung 2 chang 4 a, dan ngaitah a tipa chu rule chu asei chu. Dan ngaitah a abol louva ahile lallukhuh akhuh jipoi ti chu. Vetsahna dingin 2008 Olympic Game a chu India numei khat hin long jump a attempt thum vei bol chu numei khat hin. Attempt thum vei bol ahile khat vei a attempt abol ahile hiche laiya chu ama hin, hiche laiya aman, an vetna chu vetna line chu atoh kha ahi. Ani veina abol kit na la line atoh kha kit. Athum veina abol kit na line atoh kha kit na, chuphat na chu ama disqualify tia kiphongdoh chu. Pang talou ahi. Rule chu la na chu. A rule chun la line toh kha lou ding ahi, ati, aman a line atoh kha phat na chu, khat ve tema jong fail, ni ve tema jong fail, athum ve tema jong chu fail a, chua chu disqualified ta kiphongdoh. Pang talou ahile. Chujeh a chu sopite ho tunin, hijeh chun, kichepna ju game jouse a dinga dan juibu, rule book aumin, ahile hinkho dan jui chu itobang ham. Christian te a dinga ihinkho dan juibu ipi ham iti ahile, Bible hi dan juibu ahi. Bible sim jing jingin, mi tamtah in Bible dan chu epaimang un, eiho semthu dan ho inop chabep ma man ding igo jiuvin, hiche jong hi Pathen lunghanna ahi ji. Israel te chunga Pathen alunghan ji ipi ham. Ten Commandment apeh kalval uva chu dan amaho deidei kisem uva, ahin chepi uva la Pathen lunghang chu. Aman apeh bou chu, aman accept abol ahin, ama peh lou ho sese chu aman apompi lou ahi. Hijeh a chu lunghang ahi, Pathen lunghang ahi. Eiho dinga idanbu, ijui diu chu Bible ahi. Bible dungjui a che teng ula Pathen kipana ahi. Bible idalhah teng ula Pathen kipah lou ahi. Hijeh a chu thu sei teng ahile, Bible in hitin asei je. Bible hitin akimu iti teng ahile Pathen thu ahi. Bible a ipansat lou teng ahile Pathen thu chu ipaimang jiu ahi. Hijeh a chu chulai a hi dan jui aumin ahi. Hiche chu, semthu ho chu jui lou ding, Pathen dan peh point lina a lut u hitin, kichep goal seh hin alang opponent kitetpi anei ji na, opponent iti teng ahile, ei langkhat a kipang a khat langkhat a pang khu opponent kiti chu na, hiche khu anei ji na hi. Hijeh a chu football kichepna a khu side ni um a, side langkhat team khat na pang a, langkhat chu team khat na pang. Hiche game a ajona dinga chu, akicheppi lang ho ajo ngai hi. Hilanga pang ho chun langkhat lang chu ajo ngai. Hilanga pang ho chun langkhat a ding ajo ngai. Chujeh a chu ha del a kidel uva, ha peh a kipeh uva, ha chu a kichu uva, hilai chu amahon pan ala jiu hi nahi. Hijeh a chu lhagao hinkho a jong eihon kitetpi nei u ahin, Bible in vannoiya aumin tahsa phe jong aume. Eihon jong kitetpi nei u ahin, chua Bible in asei chu vannoiya aumin tahsa phe jong aume chu. Achuti ahile chulai a hi mihem tahsa phe pa hi mihem in kidalha theilou. Vannoi leiset a ihinkho um lai chan sea tahsa phe kidalha theilou lai hi. Hiche pa chu iti pui diu ham ti pa chu ahi nai. Setna thil phatlouna devil jong aume ti kit nalai chu. Thil phalou devil jong um nalai je, Satan jong um nalai je tina ahi. Amaho jouse chun nadou u ahi. Hiche ho jouse chun nadou u ahi, Christian chate hon. Hijeh chun Christa angsunga kipelut un. Chuho jouse jo theina dinga chun Christa angsunga chun kipelut un, chutile najo diu ahi. Thil dang imacha umpoi jona ding. Christa angsunga kipelut ding ahi nahi. Setna ho hi ijamsan uva idalhah diu ahi. Tahsa phe chu cross a ikhatbeh diu ahi ti chu. Paul in na, tahsa phe cross a ikhatbeh diu ahi ti nahi. Anga channa a lut u hitin chomcha cha kahin sei e. Kichep golset hin kipaman anei je ti chu. Kichep golset jouse hin kipaman anei jin ahi. Iham itile jinga kimanchahna diuva jong hi kilhaitetna inei diu ahi. Hiche kilhaitetna jong nute ho hin kipaman ahin bol mai thei u chu. Neocha cha hijongle thil kitetna kiti popo hi kipaman um ahi nai. World Olympic ho chule World Cup ho chun ahatpen ho chu kipaman, ahilouva le hatman medal, ahilouva le prize sum ape jiuvin. 2014 World Cup ma prize u chu nageldoh uvem? 2014 a kipaman chu champion chun ijat asan ham itile 35 million asan chu. Second runner ho chun 25 million asang uvin, third ho chun 22 million asang uvin, fourth chun 20 million asangin, loser quarter ho chun 18 million asang uvin ahi. Hiche na dinga chu ha lhai a lhai hiu chu na. Hiche dinga chu ha tetna kitetna hiuvin ahi. Hiti chun amahon prize kipaman amu uvin ahi, sopite ho. Ga veu hite. Hiche hi kipaman asan teng uleh hin, akipah uvin. Akipah jeh u chun akap loi jong aum uvin, alam loi jong aum uvin, akichom loi aum uvin. Chijeh a chu tuni nikho a hi hon gel diu chu. First Corinth bung 9 chang 24 a pat a 25 sunga chun, lhaitet golsetna khu mi jouse lhaicheh jeh ahi, ati chu. Mi jouse lhaicheh jeh ahi. Ahivangin mi khat nin bou hatna asang ji ati chu. Eiho vang, chulai a eiho lhainau hi, hiche ho kipaman sang ding chu hilouvin, lallukhuh sanna dinga lhai ihiuvin ahi. Tonsotna, kemmang theilou lallukhuh chu sang dinga lhai ihiuvin ahi. Tunia nangman nasan ding hi, 30 million hilou, 25 million hilou, eihon isan diu hi, tonsotna, koima chan eilahpeh theilou ding, koiman aguhmang theilou ding, lallukhuh lo a lhai ihiuvin ahi. Leiset a kemmang thei medal sang ho bon, hibanga chu kipa uva hin. Eihon isan diu hi iti kipa um ding hitam. Lhaitet golset ilhainauva hi isan diu kipaman chu, tonsotna um jing lallukhuh chu ahi. Vana Pa koma san ding vang chu, hiche kipaman thanop um ding ahin, ivetna ahile, eiho dinga hi, kipapa um, thanopna um ahi. Thase lou hila ilhai diu, thase lou hila itoh diu, pan nalah diu. Christa a hinna dihtah neiya, ama a dinga, thi chan geiya panga, tomngai ho, kiphal theng ho, chule thoh hahsa thoh ho, hiche ho chun kipaman chu isan diu ahi. Hijeh chun sopite ho, abimun dal a ikilhaitetna uva, koitobang ohom lai, jon kha imlou ni diuva hi, ikikhol uva pan ilah thah jiji diuvin, Pathen minin kitem uvin ahi. Pathen lekhabu theng isimdoh nauva achaina dingin, Hebrai bung 12 chang 1 chu hin vel sim inge kati. Chuti ahijeh chun eihon jong hettohsahna meipi nasatah in eium kimvel jeh u hin, inohphah jouseu le ichung uva kai jing chonsetna pailhau hitin, imasang uva um kilhaitetna lampi a hin thohhat tah in lhai u hite. Pathen in iseidoh ibonchauva ding phatthei boh peh tauhen.